Hello, Matujime, and you're watching Hornbill TV's newsroom. The lifting of the NLTP Act was a hot topic during the recent monsoon session of the Nagaland Legislative Assembly. While Nagaland is officially considered a dry state, the reality of this status is best known to its residents. Despite the prohibition, locally produced wines have gained significant popularity among the public. This raises an important question. Why do these wines in local markets lack proper product information, including details about their alcohol content? To discuss about this, I'll be joined by our reporter Adona. Hello Adona, can you hear me? Yes, yes, Ato. Okay. To Adona, moi age te koi dia nishina, mohan Nagaland to NLTP Act olai dibole karne monsoon session te bishi etu laga opor te charcha jai thakishe. Aru etu laga opor te mohan jane Nagaland to dry state ase, hoile bi mohan local wines khan to bishi popular ase. To etu laga opor te apni bi ki kobole paribo? Mohan alag khan te to ban kure, hoile bi local wines khan to mohan saishe koile to wine stores khan te eni publicly eni pai jai. Tate eku nalukai kena bi. Etu laga opor te first tate para start kuribo, etu laga opor te apni bi ki kobo? Acha, Atu, itu mohan la itya ajikali nijor ghor pra local wine, fruits khan alag alag laga wine banai kena itya market te hoile bi alop market te jai kena bikai kena aha laga ase. To itya mohan itu local wine laga saishe koile tu main tu food safety laga opor te mohan itu la discuss he kuribo lage. Dry state laga itu mudu bika laga nabika laga itu tu alop side te rakhi kena mohan local wine laga saishe koile tu itya apni age te koa nishina popularity aste aste manu khan bi itu wine banai kena alop chutu alop hoile bi taikhan market te bikai na jala ase. Hoile bi bishi bhag itya mohan local wine laga packing packages khan saishe koile tu bishi bhag tu taikhan laga ingredients tate ki lagai na ase, nohoile bi expiry date hoi, basic information tu tai laga kote pra banaise, basic information tu de hoile bi main tu tate alcohol content kiman ase, itu khan basic information khan nadi kena thake. To itu nimite hi itu tai laga durability, tai laga kiman deri tak thakibo lage, eneka laga bi bishi kunba local wine laga tu nathake. To bishi bhag tu mohan itu food safety laga opor te mohan local wine laga saishe koile tu tate focus kuribo lage. Aro bishi bhag tu mohan itya market te thaka laga tu kunba khan tu hoi, FSSAI laga bi food safety laga bi certificate loi na kunba khan tu chula ase. Hoile bi bishi bhag tu kobo koile tu hoi, market dangor hoi na eneka alag states te nohoile bi alag country te export kura laga tu nai. Nijor consume kuribo nimite bana laga ase. Hoile bi main tu food safety laga opor te hi ase itu mohan la local wine khan laga. To itya dry state laga kotha koise koile to local wine ekla nohoi na alag wine khan bi itu NLTP Act niche te ahi na nai, itu bi ekta dangor kotha ase. Kile mane itya dry state ase hoile bi sob open tu pai ase, hoile bi wine ahise koile tu itu wine tu mudu ase na nai, itu bi ekta sawal ase. To mohan laga local wine te hoile bi itya taikhan itu test kuri kena certified kuri kena ahise, saise koile tu kunba tu more than permittable alcohol percentage pra bi thakibole laga bi bishi chances ase. Hoile bi itya mohan la state te tu koi dangor dangor production bi nai, kintu eneka food safety department laga side phale pra eneka checking kuri kena at least mohan la local wine bi itu khabole fit ase na nai, itu bi check kura laga bi mohan itya tak tu mohan dikhi pa nai tu. Adona, moi age te koa, apni para age te koa nishina local wine koishe koile toh itya toh khali ekta hi thake bi nohoi. Aro mohan itya market te saishe koile toh eman borta products khan ase local wine la, tahan itu producing units khan bi bishi hoi jaise. To itu producing units khan ke mohan janibole mon jai toh kun para certify kure etu khan, because ajikali saishe koile toh manu khan tate market ase, tate manu khan kine kurina manu khan bi etu la business tu bishi start kurina jala ami khan dikhi ase. Hoile bi actually etu saishe koile tu kun para certify kure aro kun para jai na bi check kure, etu khan bi check kuribo lage, kote para banai ase, kinia bi banai ase, etu kun para check kuribo lage? See, atu apni moi ke hudi ase hoile bi moi bi 100% to moi bi kobo naparibo. Kile mane itya mohan laga states te dry state ase, import hobi, export hoile bi mudu tu completely ban laga hisab te NLTP Act tu lagai na ase. To itu wine ahise koile to itu wine bi NLTP Act laga niche te act te ahibo na nai, etu he moi bi alop doubt ase. Kile mane wine te, wine ase koile bi tate alcohol percentage thakise koile tu etu bi under madhu laga te ahibo niki? Nohoile tu itya moikhan food safety laga saise koile, nohoile bi etu drinks khan, local drinks kobi, juice khan ase koile tu etu food safety laga department phale pra takhan etu sawole laga ase. Ki ki hoile bi itya kha saman khan bi sob food safety department pra etu certified di kena he ahi thake. To hoi, wine laga side te bi FSSAI laga khan bi ahi, takhan bi sai. To etu madhu wine bana laga permit tu kote pra loi, kun pra dibo lage, etu to moi bi frankly, itya tak, itya to moi bi kobo naparu ki mane, itya NLTP Act ase, to etu alcohol, wine khan bi alcohol la niche te ahai na nahai, etu bi moi bi aro confuse ase. Moi jun itya discuss kura la to moi para tak food safety laga side phale he moikhan itya discuss kuri ase. To maybe food safety department la side phale pra etu tu takhan first tu etu food safety la side phale pra etu takhan etu certified tu kuri kena he itya local drinks khan bi jai ase. To main tu alcohol percentage tate kiman ase, kiman nai, etu tu moikhan laga NLTP Act nathakise koile tu concerned excise department pra etu tu sabo la. Etu he, etu apuni ki atu, ya. Ki adana to food safety department pra takhan etu khan sai ase koile to, itya tak food safety department pra etu wineries khan de bana laga wine khan bi tate pra eku question hudi na ase na nai ki takhan etu, for example, last time moikhan bi report kurishe tate locally produced wine ekta de spider pa la bi moikhan report bi kuri kena ahi na ase. Etu laga opor de bi moikhan eku action lua laga, whoever the concerned authority is, tahan pra eku action lui na ahe la bi moikhan etu eku information bi ahi na ase na nai, eku update bi ahi na ase na nai etu laga opor de? Atu etu laga update itya tak tu moikhan itya tak tu nai. Aro Nagaland te ki ki hoile bi ekta incident eneka kha piche te eneka hoise, report nakura tak, report kurile bi FIR dali na concerned department ke FIR nadala tak, chithi nadia tak to moikhan laga state te tu eneka randomly nohoile bi achanak ja laga tu bishi komti ase. Food safety department hobi, alag alag department hoile bi eneka issue ula piche te moikhan action lobole etu kuri thake. To last time etu bishi bhag tu street foods khan laga, puka pa khan laga etu tu bishi highlight kurina ahi ase. Hoile bi itya wine laga tu last time wine tu etu tu spider thakise bhitor te. To etu laga tu highlight kurise hoile bi ki action loise itya tak tu latest update tu nai. Hoile bi itya moikhan aro etu local wine la saise koile nijor banai na itya dukan khan te bi kunba store te tu moikhan local wine bishi pai ase. To etu tate content tu bana laga ki ki pra banai ase, kiman diri tak thakibo lage, alcohol percentage kiman ase, etu tu nai to. To moikhan kha piche te hi moikhan side effect paise koile, etu khai na side effect paise koile, moikhan etu hi report kuri kena he etu sai. To itya tak tu moikhan yate moi jana tak tu food safety department pra eneka wineries te jai kena kote pra banai ase, etu khan check kuri kena ki ki tate regulation rules, regulation te ki thakibo lage, etu certified check kura laga tu itya tak tu moi tu huni pa nai. Food safety department khan kuri ase na nai, ekbar bi kurise na kura nai, takhan kuri na thakibo pare, hoile bi itya public domain te eneka information di kena local wine store khan te bana time te jai kena certified ase na nai, etu khabo para laga limited permit ase na nai, itya tak tu etu check kura laga tu nai. Hoile bi aste aste apni age te koa nisna itya moikhan local area Nagaland te bi local wine banai na bishi business, chuto business hoile bi kuri kena aha laga ase. Kintu aro dangor hoise koile to takhan aro permit bi lobo lagibo, tax bi aro dibo lagibo, enika process tu bishi ase. Kintu itya chuto hua nimite eku bi department la side phale pra bi eku eneka guidelines di kena ena chola la nai niki, moi jana tak tu atu. Acha, to atu na moikhan age pra kotha kurina nishina etu label nathakia nohoile tate details khan nathakia la kotha koi ase. So do you think that takhan etu label nathakia to, would it lead to counterfeit or illicit, illicitly produce wine toh, tahan etu illicitly produce kura khan la bi bishi thake. To tahan tate information nathakishe koile toh, tate manu khan bi janibo, like, bhabibo lage na nai ki, acha, etu toh pure nohobo pare, kiba ekta toh dhalibo pare koina, etu awareness bi dhalibole lagi ase na nai etu? Hoi, etu tu bishi bhag tu moikhan local la saise koile tu, ghor etu organic fruits khan pra bana laga ase, to moikhan iman concern tu nathake. Kile mane, itya moikhan la states nijor te handmade, nijor he banai na bikha la ase. To itu laga importance, moikhan label laga importance tu iman nade. Moi ta koile bi nijor ghor manu pra banaise koile tu, neighbors khan pra banaise koile tu, "Itu local wine ase," koile sob manu bi taste kuribole mon jai. Hoile bi itu ta la label, packaging laga label khan tu moikhan bishi bhag tu focus na kore. Kile mane, itya local wine laga saise koile tu, itya he aste aste itya he ula laga ase. To market te bi eneka dangor wine store, local wine store bikhai banai kena thaka la bi kumti ase. Kunba khan tu hoi, olop tu advance hoi na package khan bi, label bi kunba khan tu lagai na bi itya tu bikai ase. Hoile bi itya local market te saise koile tu iman etu label khan bi thaka la bi nai. Aro manu khan bi iman tate focus, concern nade food safety laga side phale. To hoi, ekta phale tu marketing te, marketing ulai jaise, marketing, market te ulai jaise koile tu moikhan local wine hoile bi moikhan public khan bi kha manu khan bi khabole aro khabole khan bi etu labeling khan bi bhal pra sai na etu alcohol content bi ase na nai, ki ki ase etu khan bi moikhan saile tu, sai kena khaile tu bishi bhal hobo. Aro bana khan bi judi marketing purpose te ahishe koile tu, dangor business hoishe koile tu, taikhan bi etu focus kuri kena he kurile bhal hobo. Aro etu opor te concern department, food safety la department hoile bi etu khan bi sai kena, etu certified hoile bi dise koile, permit dise koile bishi bhal hobo. Etu hi kobo. Okay, lastly, Aduna, I would want to ask this question. This might be very controversial also. Hoile bi moikhan jane nishina aro back to NLTP Act, because Nagaland is under that. To NLTP Act laga bitor te moikhan by just wine producers khan hoile bi tahan tate alcohol content tu dhalishe koile tu tahan bi freely market te tu bikri kuribole naparibo to. Tahan alcohol content tu ase koile, alcohol thakile bi. So do you think that that's one reason why they don't put the alcohol content in the labels? Because tahan etu alcohol content tu dhalishe koile tu tahan etu alag modu khan nishina napabo to moikhan source khan te. Do you think that's one reason also? That tahan bi jane that inia ase koile tu labels khan te dhalibo lage, but they don't do it because tahan jane inia hoishe koile tu tahan bikri kuribole naparibo aru tahan la market bi komti hobo. Nagaland te ki bikri kuribole napara laga ase? NLTP Act tu poila para rakhi na ase, dukan sob itya bi khuli na ase. Hoi, ekta side phale saise koile tu, taikhan alcohol tate local wine te content ase na nai, itu tu nade to, to kinika janibo? Itu bi ekta kotha ase. Aro itya market te NLTP Act la tu chari dibi, sob open he ase. Local wine laga saise koile tu, itu karne koa, local wine te label nathaka nimite, tate alcohol percentage tu ase na nai, itu tu moikhan najane to. Taikhan dali na ase na nai, itu bi moikhan najane. Itu nimite hi main tu local wine la tu label banaise koile, label thakise koile, tate percentage bi ase na nai, itu tu janibo thaka laga. Aro department bi local wine bana khan laga bi itu taikhan la certificate di kena he chulai ase na nai, itu bi ekbar sabo lage. Kile mane, after all, modu alcohol percent thakile bi nathakile bi, wine tu wine ase, tate food safety, itu manu khaise koile tu effect hobo na nai, itu he ase. Hoi, effect tu ase. Modu nakhabi, drinking is injurious to health hoile bi sob manu khai ase, itu tu nijor laga opor te ase. Hoile bi tate modu laga bottle te tu clearly likhi na ase to, ki ki percentage khan ase, hoile bi wine te tu eku dala nai. Itu nimite ine local alag products khan nisna, biscuit khan nisna hi saise koile bi tate at least local wine te label dali na ki information khan thakibo lage. Itu tu basic information eneka tu thakibo lage ya. To itu koi dibo atu NLTP Act la tu eman nako. Right, I think that's about all, Aduna. Thank you so much for your information. Etu thakishe moikhan la reporter Adona, moikhan etia local wines khan de Nagaland de NLTP Act thakia laga piche de bi local wines khan kiman popular ase etu khan moikhan jane, hoilebi etu laga opor de moikhan aro tate local wines khan de details khan nathake, alcohol content plus tate ingredients khan bi kunuba de thake, hoilebi bishi de nathake laga opor de concerns dikha karne moikhan etu laga opor de discuss kuri laga, etu laga opor de aro moikhan detail pra aro ahila din khan de bi discuss kuribo. Etia karne mani sai thakibo Hornbill TV.